Masana bwino ndi nthawi ya nkhani kuchoka kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Mlatho wa Mpatamanga m'boma la Neno awutsekuliranso patatha zaka zingapo utawonongeka ndi namondwe. Unduna wa zamalonda wati kuchuluka kwa kampani zokhala ndi ziphaso zopanga katundu kupititsa patsogolo mpikisano wa malonda pakati pa dziko lino ndi mayiko ena. Akuluakulu owona zamalonda ndi ulimi wa fodya akupitirira kuchita zokambirana ndi kampani zogula fodya kamba kakuchuluka kwa mabelo omwe akuwabweza ku msika. Munkhani yathu yoyamba, mlatho wa Mpatamanga m'boma la Neno awutsekuliranso patatha zaka zingapo usakugwira ntchito chifukwa chowonongeka ndi namondwe. Polankhula pamwambo omwe amatsekulira mlathowu, nduna yoona za mtengatenga Jack Muhango ati boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti misewu ndiyolumikizana bwino kuti katundu ndi anthu akutha kufika paliponse mdziko muno. Kumbukani Phiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ndunayi inayamba yayendera kaye ntchito yapamwamba yomwe yachitika pa mlathowu. Mlatho wa Mpatamanga unawonongeka chaka cha 2019 potsatira namondwe Idai. Pamenepo amhango anayamikira ntchito yomwe yagwiridwayi kuti ndi yapamwamba. Iwo anati mlathowu uthandiza kuti anthu tsopano adzitha kuyenda mosavutikira pakati pa boma la Blantyre ndi Neno, komanso uthandizanso pa ntchito yomanga damu latsopano lopangira magetsi la Mpatamanga Hydropower Plant. Nkhani ndiyokuti ine lero malo mwa Nkulukuta Moyo 2 His Excellency Professor Adabida Mutharika amene atuma kuno kudzasegulire bridge ili ndinokondwa kwambiri. Kukondwa chifukwa chokuti bridge lidachoka ndi madzi mchaka cha 2019 zatenga nthawi kuti bridge ili libwezeretse. Anthu akuno akhala kuvutika kuti ayende anyamule katundu apite ku Blantyre kuti akagulitse, komanso kuti ku Blantyre zibwere kuno chifukwa malonda amafunika kuti ziyenderana. Chocho anthu akuno komanso anthu aku Blantyre akhala kuvutika kwambiri chifukwa cha kuchoka kwa bridge nali apali. Phindu lachino ndokuti boma la Professor Peter Mutharika latipanga chiganizo kuti kuno kuMpatamanga kuno kubwere chitukuko cha madamu amenewo atithandizira kuti tiyambe kupanga magetsi ena owonjezera ndiye saupitirira 300 megawatts. Magetsi amenewo akatikayika tikapanga apangisa kuti magetsi kuti matama kwa magetsi kuthe mdziko muno. So nkhani ziwiri izi ndanena pasi ndi zimene zikupangisa kuti chitukuko ichichi chikhale chofuna kwambiri kwa anthu akuno komanso dziko lonse la Malawi. Bridge iyi yamangidwa ndi asilikali a mdziko muno omwe ali ndi ukadaulo omanga milatho ngati iyi. Ndipo mkulu woyang'anira asilikali azomangamanga Engineers Battalion Lieutenant Colonel Dennis Sikelo anati ntchitoyi ayigwira kwa masiku 21 malo mwa miyezi 3 yomwe amayenera kugwira ntchitoyi. Ntchito yomanga bridge imene yayenda bwino kwambiri chifukwa cha bridge imene no mapatsi amene tinali nawo anyuwani ndi support imene tinalandira kwa Electricité de France amene anapangidwa contract ndi World Bank amene afuna kumanga damu apapa. Ndi mapatsi amene wawa anapangisa kuti ntchitoyi tigwire mosavuta kwambiri kupyolera mu ukadaulo wa anyamata kuchokera ku Engineers Battalion. Ntchito ya bridge yatenga 21 days komano tikawerengera ndi ntchito yonse yomanga ndi msewu omwe ndi kuti imene inatenga no 2 months ngakhale no mu contract yathu tinagwirizana ndi zatenga 3 months. Kumbali yawo mkulu woyang'anira ntchito yokonza misewu ku Roads Authority Engineer Flora Hauya anati boma linayambapo kukonza mlathowu koma linalibe ndalama zokwanira, ndipo analandira thandizo kuchokera ku Mpatamanga Hydropower Project omwe agwire ntchito yokhazikitsa damu lopangira magetsi latsopano la Mpatamanga. Bridge imene inalipo yakale inakokoloka mu chaka cha 2019 kutachitika cyclone Idai. Ndiye itakokoloka bridge ija chifukwa choti bridge yoyambayo inali Sobere bridge komano mapatsi onse anagwera mu mtsinje musitinathe kuwatenga. Ndiye zinativuta kuti titolere mapatsi onse oti akwanire bridge. Ndefeyo tinangoyamba monga boma tinangoyamba kumanga kuti anthu amangoyenda amabazi anthu pano anaba chisopa chofunika kwambiri chimene chimathandiza kuti ndege ziziyenda anachiba anapita nacho chifukwa chona kuti palibe chitetezo chokwanira. Fafa ma engine amene amathandiza kuti kwakhala ngozi ngati ya madzi kwa moto nawonso akuvutavuta maintenance chakhaiko ikuti vutavuta choncho fojota akasule nene tinalibe ndinokondwa kuti atiuze kuti akasule abwera mwina milungu 3 kubwerayi kuti atithandizire kuti akonze maengine aja tosewa akhale kuti akuyenda bwinobwino.
komanso msewu wa ndege uchi ndi waung'ono. Pali zinthu zipangizo zina kuti zigwire ntchito zimafunika kuti zikhale ndi magetsi amakhala ku runway aja amavutavuta futi mapaipi ena mawaya ena anaenda mwamba. Ndinokonda kuti panopa kukonza akuweka mapaipi kuti aziyenda pansi bwino kuti samakhale nthawi kuti wina akumana ndi madzi chocho magetsi azima. Imafika nthawi kuti anthu akabwera kuplanta kuno kuti ndege yakati hotera yabwerera unali nkhungu fo chona kuti zitazoyenerera kuti tanze pano tuja kuti athe kutera bwino zimakhala kuti wina zasokonekera pa nthawi imeneyi. Chocho zizofuna kuti zikonzedwe fo zino maizo kulibe. Ndinokonda kuti kampani ya ADL yachilimika kuti zonsezo izikonze bwino pothandiza ndi kuunduna kwathu. Izizi ndi zimene ndinganene kuti taziona kuno ngati zoperewera zosamwitsa. Komanso mungatanena airport iyi mbalimu ndi yochepera pang'ono yofuna kuti tiwonjezere chifukwa choti timanena kuti airport kuti ikhale ikulu bwino kuti ndege zitakumatira bwino mosavutikira izikhala 45 meters iyi ili 30 so ndi yochepera. Ndicho funa tipezere makobidi tikuze kuti ndege zazikulu zitakufika. Komanso mlingo wa runway umene ukakhala uchepa kwambiri mwina 2.5 meters 2.5 kilometers yathu iyi pateka pa 2.3 so ndege zikulu zoposa zikutera pano mwina kuti ziletsa mavutikira izofunika kuti nazonso zikonze. So pambudziko pano ntchito kuti igwirike ndi ambiri. Mwazina kampani yoyang'anira mabwalo a ndege mdziko muno ya Airport Development Limited ADL yayambapo kale kukonza zinthu zina monga chipinda chofikira alendo olemekezeka pa bwalo la ndege la Bakiri Muluzi International Airport mu mzinda wa Blantyre. Jeffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Unduna wa zamalonda wati kuchuluka kwa chiwerengero cha kampani zomwe zapatsidwa ziphaso za ukadaulo opanga katundu zilimbikitsa dziko lino kupikisana nawo pa misika ya maiko akunja. Mlembi wamkulu mu unduna wa zamalonda Wescase Nkombezi wanena izi pamene bungwe la Malawi Bureau of Standards limapereka ziphaso ku kampani zoposa 700. Nkombezi wati kuthekera kwa kampanizi kupanga katundu wapamwamba zithandizira kuchita bwino kwa katunduyu pa misika ya mdziko muno komanso kunja kwa dziko lino. Zambiri mulipoti ili. Kuperekedwa kwa ziphaso za ukadaulo opanga katundu wapamwamba ndi mbali imodzi ya ntchito yomwe bungwe la Malawi Bureau of Standards limachita chaka ndi chaka polimbikitsa ntchito za milingo yoyenera kuteteza ogula komanso kuthandizira kuti katundu wa dziko lino azichita bwino pa misika yakunja. Mlembi wamkulu mu unduna wa zamalonda Wescase Nkombezi wati ndi okondwa akamba kuti katundu opangidwa mdziko muno apitirira kuchita bwino pa misika yakunja. Aliyense amadziwa kuti ukatukusa ndalama yako kufuna kugula katundu umafuna kugula katundu wako amene gwire ntchito imene ukumugulira katundu. Komanso ngati katundu chili chakudya chimenecho chisakuononge mthupi ukachidya. So katundu ameneyo athandiza kuti Amalawi agule katundu wabwino amene achite satisfy zofuna zawo. Komanso tikanena kutumiza katundu kunja kumisika yakunja kumene kujanso ndi kuti katundu uyu akapikisana nawo bwino pa misika imeneyo. Ndipo mkulu wa bunge la Malawi Bureau of Standards Simon Mandala wati bungweli lipitirira kugula makina apamwamba omwe athandizire kuti katundu opangidwa mdziko muno akhale ovomerezeka pa misika yakunja. Tikuthandiza a business kuti agwire bwino ntchito tikuchita reduce ma cost twanga danga yezese kuno kenaka kayezeseso dziko lina ndi ma cost okhala kumene. Ndiye chifukwa kuti tikupanga invest tili accredited tikuvomerezedwa mascope ambirimbiri monga chaka chatha kufika panopo tapangidwa credit to over 200 scopes. Makampani zoposa 700 zomwe zalandira ziphasozi, kampani pafupifupi 150 ndi kampani zing'ono. Trust Office, MBC, Lilongwe. Mkulu wa majaji mdziko muno Rezini Mzikamanda lero watsogolera mwambo okumbukira maloya komanso oweruza milandu omwe anamwalira atatumikira dziko lino mwa ukadaulo. Anthuwa ndi omwe anamwalira mzaka zapakati pa 2023 ndi 2025. Charles Chindongo anali nawo kumwambowu ndipo akutiuza zambiri zakufunikira kwa mwambowu. Mwachidule mwina Charles ndakulandira mwina mwambo umenewu ndiofunikira motani. Mwina poyamba zikomo kwambiri nzanga Amini mwambo mumachitika lero mwina ku Supreme Court of Appeal pachijiri ndi mwambo ofunikira kwambiri omwe komalizira unachitika mu 2023. Cholinga chake kwambiri kumakhala kukumbukira anthu amene anagwira ntchito mwa ukadaulo. Tikati anthu amene anagwira ntchito mwa ukadaulo mbali ya kumakhoti uku tikuunikira kwambiri maloya
oweruza milandu ndi oweruza milandu alipo pakhawa awiri pali ma magistrate komanso ena ndi majaji ndi mwambo omwe umachitika lero amakumbukira oweruza milandu amenewo omwe kuphatikiza majaji ndi komanso ma magistrate amene amaweruza milandu kumabwalo ang'onoang'ono amene analipo okwanira asanu ndi awiri tikapita kumbali inayi yamaloya amene amwalira mzaka ziwiri zomwe akhala kufotokoza kuti pakati pa zaka za 2023 ndi 2025 chiwerengero cha maloya amene anatisiya mizimu yawo yesu imumtendere chinali chokwana pafupifupi 10 cholinga chake kwambiri kumakhala kuti kwayamikira ndi mwambo wapadera umene umabweresa kwambiri maloya onse ambali zonse ziwiri kuti zimakhala ngati mmene umakhalira mwambo wa mkoti ngati mapitapo kambira milandu amakhala onse mmodzi kuphatikizapo amene ali mkulu wa majaji mdziko muno amene amakhala kusogolera mwambo umene kuti pa Chingereza amawutcha kuti memorial court sitting cholinga chake kwambiri ndi kungobweresa akuluakulu amene akugwiritsa ntchito mabwalo a milandu mdziko muno kuphatikizirapo mabanja awo ndi akufuna kwabwino kuti azasangalale miyoyo ya abale awo amene mwina anali maloya ena anali oweruza milandu mabwalo ang'onoang'ono kuti amene ma magistrate komanso amene wa kumabwalo akuluakulu ku high court ndi ku supreme kwina kuseko chachikulu ndi kuthokoza kunena kuti ngakhala abale anu anatisiya koma zintchito zimene anagwira mdziko muno timazisungabe ndipo zipitirira kusungidwa mpaka na mibadwo ikubwerayo mbere kwakukulu zomwe zimachitika lero kuchichire ndi zimene pomaliza wakamba kuti mwambo umene ukomaliza unachitika wa 2023 apa pa 2026 uzichitika pa chaka ndi chaka umachitika apa pa ndinganene kuti mwina panachitika wachitika tikaisizira nthawi omwe anatiuza wachitika patatha zaka ziwiri ndi miyezi 7 ndi kukhulupirira kuti akamabwera ndi zinthu zawozo amaona kwambiri pali ndondomeko imene anapanga kapena pali adono kuti nzokhazikika ndikuona ngati kuti kwambiri amaona chiwerengero chokuti pena chiwerengero chimakhala kuti mwina ndichotsika kwambiri sizingakhaliza nzeru kwambiri kuti abwere azapange mwambo tingoyesezerawo wanthu awiri wanthu mmodzi ndi I think mwina sinatchule mbali imeneyi kuti amaona chiwerengero chokwani 2 tikunena ndani kuti anthu amene anatisiya muzaka zapakati za 2023 komanso kuzafika pano 2025 pano tikunena za chaka cha 2026 anthu ena odziwika bwino amene anatisiya kumbali ya kumeneko amene amagwiritsa ntchito makoti amene miyoyo yawo amasangalira lero ndikuphatikizapo Profesa Ngei Kanyungulu anaphunzitsa maloya ambiri amene mukaona muzaka zapitazo kufikira nthawi yomwe amatisiya ngati sakulakwitsa ndi chaka chatha anali vice chancellor ku Catholic University University of Malawi kunali kumeneko machina ngati anthu oweruza milandu kumabwalo ang'onoang'ono ngati asoka banda anayamikiranso anatchulakonso za wina loya odziwika bwino mdziko muno amene anatisiya ngati ndisakulakwitsa ndi mu 2024 tikunena za Rafael Kasambala amaloya anzawo ndithu anayankhula mwamphamvu kwambiri kunena kuti ndi munthu amene tikatengera ndi ku masewero ampira muzaka zawo zaka zapitazi amatenga ndithu ngati kuti Messi wawo amene anali kaswiri kuti kuphunzitsa samangophunzitsa kokha komanso akapita ku court kuyimira anthu pamilandu yosiyanasiyana mone kuti ukadalo wawo unali udabwisa kwambiri chabwino ndathokoza kwambiri komano matsala kwambiri za court izi inu lo mpangalithi imene ndi nkhani ya siku lina koma ndithu chidwicho chilipo mukuyenera kupanga ndathokoza kwambiri amene ndi Charles Ndongo mmodzi mwa olemba nkhani zathu kuno ku MBC kutifotokoza ndithu mwambo umene unaliko ku High Court mzinda wa Blantyre. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Mlatho wa Mpatamanga m'boma la Neno awutsekuliranso patatha zaka zingapo utawonongeka ndi namondwe. Unduna wa zamalonda wati kuchuluka kwa kampani zokhala ndi ziphaso zopanga katundu kupititsa patsogolo mpikisano wa malonda pakati pa dziko lino ndi mayiko ena. Akuluakulu ona zamalonda ndi ulimi wa fodya akupitirira kuchita zokambirana ndi kampani zogula fodya kamba kakuchuluka kwa mabero omwe akuwabweza ku msika. Popitirira nkhani zathu akuluakulu ona zamalonda ndi ulimi wa fodya akupitirira kuchita zokambirana ndi kampani zogula fodya kamba kakuchuluka kwa mabero omwe akuwabweza ku misika. Mwachitsanzo ku Kanengo mwa mabero kwana 107 omwe alimi amafuna kugulitsa pa auction, mabero atatu okha ndiwo agulitsidwa ndipo ena onse kwana 104 akanidwa. Zambiri mulipoti ili la Isaac Jali.
pamene malonda a fodya alowa nsabata yachiwiri dziko la Malawi lapeza ndalama zokwana $4.8 million kuchoka ku malonda awa, zomwe nzocheperako kwambiri ndi ndalama zokwana $4.9 million zomwe dziko lino lidapeza nthawi ngati yomweyi chaka chathachi. Lolemba mtengo waukulu umene ogula fodya amapereka kwa alimi pa kilogramu unali $3.10, pamene mtengo ocheperako unali $1.20, ndipo zimenezi sizinakondweretse alimi kwenikweni kamba kotinso fodya wambiri akukanidwa pa nsika. Mmodzi mwa alimiwa yemwe ndi ochokera mboma la Dowa, a George Betenia, anati kungopatula kampani ya JTI imene ikuperekako mitengo yabwino, makampani ena onse sakugula fodya pa mtengo umene iwowo ungawathandize kubweza ngongole zimene ali nazo. JTI kumene timalima ifewo bolani chifukwa nthawi zina amamva madandaulo athu, ndipo JTI ni kampani imene imathandiza komanso imaongolera china chilichonse kuti pa ulimi chiyende bwino. Koma madandaulo amene angapezeke ndoti makampani ena onse potengera fertilizer imene wakwerera alumagula pa mitengo ya $1 mwina 20 zimene zopangitsa kuti ngakhale fertilizer munthu wina ngati makampani songa ugule ayi, chifukwa minyango inoti nyango yobweza ngongole. Ndiye imene malonda fodya aluyendera timaona ngati kuti makampani ena alimi awo sangakwanitse kubweza ngongole. Pothirirapo ndemanga pamomwe msikawu ukuyendera, ofalitsa nkhani ku bungwe loona za ulimi ndi malonda a fodya la Tobacco Commission a Teleforest Chigwenembe ati zimenezi zikuchitika kamba konena kuti pa dziko lonse lapansi fodya walimidwa wambiri, zimene sizikusokoneza mitengo komanso kuchititsa kuti fodya wambiri azikanidwa pa msika. Komabe a Teleforest Chigwenembe akuti zinthu zikhoza kusintha msika patabwera makampani ena owonjezera ofuna kugula fodya. Chiyambireni cha malondawa fodya wa auction sakugulidwa wambiri akubwezedwa. Nthawi zonse inde timadziwa kuti fodya wina amatha kubwezedwa, koma zimene zikuchitika chaka chino ndizoposera zimene zakhala zikuchitika zaka zambuyomo. Mwachitsanzo lero lachiwiri kuno kunali fodya wa auction mabero okwana 107, koma mabero 107 ni mabero atatu okha amene agulidwa. Nkhani inanso inaonera kuti kampani zakuno zambiri chaka chatha zinagula fodya ochuluka kuposa amene amafuna. Ndiye atagula fodya amene uja sadakwanitse kumugulitsa kwa makastoma awo, moti chaka chinocho adakali ndi fodya wina ochuluka ochokera ku chaka chatha. Ndiye ena akuopa kuti akagula fodya wambiri chaka chino oposera mwina mulingo, apezeka kuti fodya uja apezana ndi fodya wa chaka chatha aunjikira koma akanika kuti amugulitse. Pa dziko lonse lapansi akuti fodya walimidwa ochuluka kwambiri poyerekeza ndi fodya amene makampani ogula fodya amamufuna, ndipo dziko la Malawi palokha lalima fodya okwana 197 million kilograms poyerekeza ndi makilogramu 170 million amene makampani ogula fodya amafuna kuno ku Malawi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Kampani yoyitanitsa mafuta a galimoto ya Petroleum Importers Limited PIL yapempha anthu oyendetsa galimoto zikuluzikulu zonyamula mafuta kuti aziyika patsogolo chitetezo ngati njira imodzi yofuna kuteteza miyoyo ndi katundu. Mkulu wa kampani a Martin Nsimuko anena izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo okumbukira tsiku lolimbikitsa chitetezo m'malo ogwira ntchito. Olemba nkhani wathu George Panda ali mu studio muno kuti atifotokozere zambiri za nkhani. George, ndakulandira mwina mwachidule tatifotokozere zambiri zokhuza tsiku limeneli. Zikomo kwambiri mzanga amini. Dzulo pa 28 dziko la Malawi mogwirizana ndi mayiko pa dziko lonse amakumbukira tsiku loganizira chitetezo komanso umoyo maka malo ogwirira ntchito. Tsiku limene litu linakhazikitsidwa ndi bungwe lalikulu loyang'anira malamulo a ntchito la International Labour Organization ILO mchingerezi. Ndicho linga choti malo mogwira ntchito muzikhala titi muzikagwiridwa ntchito kazikhala kabwino komanso kuonetsa umoyo wa anthu ndi ogwira ntchito pasamakhale zopsinja zambiri. Kuno ku Malawi
zochitika zokumbukira tsikuli zinachitika ku Ngumbe mu mzinda Blantyre komwe mkulu wa kampani yogula mafuta imene imaka ya Petroleum Importers Limited PIL Martin Simuko anasindika komanso kupempha madriver kuti azionesesa kuti akusatiza kwambiri chitetezo pakagwiridwa kwa ntchito, defensive driving pa Chingereza ndithu tingangotero. Izi ndi zina mwa zomwe Simuko anayankhula. Makumbutsana ndi madriver kunoti ndizotheka kuti atha kupita ku ulendo kukanyamula mafuta ku malo osiyanasiyana kandi ku Tanzania kandi ku Beira kandi malo akuti, koma kupita kubwerako asanapange ngozi. Timakumbutsana kuti titha kugwira ntchito imeneyi popanda kuluza moyo wa munthu, komanso kuti chifukwa madriver ali ndi mabanja awo timafuna kuti akapita kumeneko athe kukabwerera ndi moyo, komanso asapange ngozi kuti ateteze iwo eni komanso ateteze anthu ena pa msewu. Chifukwa tikudziwa kuti ngozi zakhala zonyamula mafuta nthawi zambiri zikachitika zimakhudza anthu ambiri, makamaka ikachitikira pa malo kuti pali anthu ambiri zimadzetsa ndithu kuwawa kosiyanasiyana. Mawu aketu mmodzi mwa akuluakulu a nthambi yona zapansewu mchigawo chakumwera Madaliso Gonçalo nawonso anapempha madriver kuti azionesesa kuti akusatira kwambiri nkhani zachitetezo komanso kuonesesa kuti akugwira ntchito mwa ukadaulo. Iwo anafotokoza ngati tionetsetse ntchito ya madrivers amenewa ndiyoopsa kwambiri chifukwa cha katundu amene amanyamula ndi katundu amene ngozi itachitika amatha kukhala chiopsezo kwa iwowo komanso chiopsezo kwa anthu oyandikira padera limene ngozi imeneyo yachitikira. Ndiye ndichofunika kwambiri kuti tilimbikitsane ndi madrivers amenewa kuti akamagwira ntchito yawo adzigwira motsatira malamulo kuti tichepetse ngozi zapansewu. Muna George pomalizira pamene pa kumwambo umenewu mwina mwachidule kunachitika zotani kapena zochitika umenewu kunali zotani? Zina zomwe zinachitika pa mwambo ndiwo kuti kampani ya PIL imasangalanso kuti mchaka cha 2025 sinapachitike ngozi ina iliyonse yokhuza galimoto zikuluzikulu chaka chonse. Nkhani yabwino kwambiri. Ndithu mzanga zomwe anati ndi nkhani yabwino. Nkhani yabwino kwambiri. Ndithu mzanga. Chabwino. Chidule. Chabwino kuthamangira kugwira ntchito zina thokoza kwambiri George. Amene nditi ndi mmodzi mwa olemba nkhani kuno ku MBC George Banda kuti fotokozera zina ndi zina zimene zinachitika dzulo pamwambo okumbukira ndithu nkhani imene yokhudza oyendetsa galimoto kana kugwira ntchito zokhuza galimoto za mafuta. Ndipo nkhani yathu yotsatira ya masewero, phungu wa dera lapakati mboma la Thyolo a Ben Phiri akhazikitsa chikho cha mpira wa miyendo ndi mpira wa manja cha ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha, chomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa chitukuko cha masewero komanso kupatsa achinyamata mwayi wa ntchito zosiyanasiyana. Tili ndi ripoti la Yohane Chizomola. Anthu ambiri anakhamukira ku bwalo la zamasewero la Adololata mboma la Thyolo komwe kunachitikira mwambo okhazikitsa chikho cha masewero a mpira wa miyendo ndi wa manja omwe akuchititsa ndi phungu wa dera lapakati mboma la Thyolo a Ben Phiri, omwe cholinga chake ndi kulimbikitsa achinyamata pa masewerowa. Phiri omwenso ndi nduna yoona za maboma ang'ono komanso chitukuko cha kumudzi ati mpikisanowo ndi njira imodzi yolimbikitsira achinyamata kuti azikhala ndi zochita zabwino zomwe zingawathandize pa moyo wawo komanso kuchepetsa ntchitidwe opalamula milandu. Iwo awonjezera kuti boma likupitiriza kuyika patsogolo chitukuko cha masewero mdziko muno ndipo pali ndondomeko zomalizitsa ntchito zomanga mabwalo a masewero kuti matimu akuluakulu azitha kusewerapo zomwe zingathandize kukweza chuma cha maderamo. Tikira kwambiri chifukwa tikukonzekera chikho chimene a president aika constituency iliyonse pa ma constituency 228 chimene chili cha 50 million kuti tithe kuchita promote sports ndi cholinga choti achinyamata athu azithamangathamanga. Destika nangofika kumeneko tisana kuone kuti kodi matimu athu ali motani. Apapa ndiyo kuti matimu onse amuno achangamuka getting ready kuti tikamayamba chikho chimene chocho zonse zikhale zili zabwino. Ndinakakonda kuti ndale zisalowe mu mpirano. Tipange mpira, musakhale ndale, musakhale zachiwawa kapena kumenyana, kumapeto kwake tikhale fair, amene awina alandire ndalama zokwanira,
osati kuyika ndalama zambiri ku administration kusiyana ndi anyamata amene akuwinawo. Ndicho linga tutachite motivate. Bwana mkubwa wa boma la Thyolo Anoro Dakamau ayamikira kukhazikitsidwa kwa chikhochi ponena kuti ndi gawo lofunikira kwambiri polimbikitsa achinyamata kukhala nzika zodalirika. Tiyathokoze Honorable Dr. Ben Phiri amenenso ndi nduna ya maboma ang'ono MP wa ku Thyolo Central pokhazikitsa benefit profit. Chikho chimenechi nchofunikira kwambiri kuno ku Thyolo. Kwayambirira monga mukudziwa inu kuti boma kudzera ku reform CDF yayika ndalama zochuluka ndithu for sports. Nde iwo atipasa poyambira, atipasa benchmark kuti kutsogoloku tikisa ntchito mwayo umene wakhazikitsawo ncholinga choti tikhazikitse za sports kuno ku Thyolo. Kukhala ndi cholinga ngati imeneyi ndi kuti achinyamata atsikana ndi anyamata onse akhala kuti ali active apeza zochita pamene angathe kukhala kupanga zinthu zosiyanasiyana zolakwika apa madzulo kuna kulikonse ma weekend akhala kuti atanganidwa kupanga zimenezi. Pa mpikisanowu matimu a Thyolo Select ndiwo atenga malo oyamba pa mpira wa miyendo ndi wa manja pomwe Luchenza Select yatsatira pa malo achiwiri. Sekondari yoyendera ya Mpinji nayo yatenga malo oyamba amatimu amasukulu omwe anachita nawo mpikisanowu. Yohane Chizomola, MBC, Thyolo. Ndi nkhani imeneyo tamalizanso nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane na insometo yake. Mlatho wa Mpatamanga m'boma la Neno awutsekuliranso patatha zaka zingapo utawonongeka ndi namondwe. Unduna wa zamalonda wati kuchuluka kwa kampani zokhala ndi ziphaso zopanga katundu kupititsa patsogolo mpikisano wa malonda pakati pa dziko lino ndi mayiko ena. Akuluakulu ona zamalonda ndi ulimi wa fodya akupitirira kuchita zokambirana ndi kampani zogula fodya kamba kakuchuluka kwa mabero omwe akuwabweza ku msika. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi komanso zina zambiri popita pa tsamba lathu la internet la mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa ndikufunani masana opambana. Programu yatsopano ya luso ndi chitukuko.